ekki láta svona Anna mín, drífðu þig nú. Þú ert örugglega eftir að hitta einhverja skemmtilega krakka. Ég vil ekki hitta nýja krakka, ég vil ekki eiga heima hérna. Láttu hann vera. Á hvert að glápa? Hey þú, stelpa! Hæ. Af hverju sækir þú ekki bara boltann? Af hverju veit ég að hjálpa sem ömurlegu strákum? Til að sýna því hvað í þig býr. Þú veist að norn heima þarna. Nornir eru ekki til. Jú, víst. Hún pottjétt norn. Alveg ótrúlega draugalega.